a-nise. Tha a' chiad dreuchd dèanta. Bidh a' chiad dreuchd daonnan as duilghe, air sgàth 's gu bheil na stichean gu math dlùth ri chèile, agus a-nis bidh, well, cha bhi iad cho dlùth. Agus bidh na stichean air am bior dheas a-nis. Chatharraich iad. Agus dèan an aon rud. Stich àbh a-steach, stich paola, stich àbh a-steach, stich paola. Fad, is dòcha, 10 dreuchdan eile. Okay. Tha mi a-nis air ochd dreuchdan a dhèanamh agus bhiodh sin gu leòr. Sin mu, oh, ciamar a chanas mi inch sa Ghàidhlig? Tha mi a' stràileadh nach cleachd metric, ach, yeah, tha e 3 ceudameatairean a dh'fhaid a-nis, agus bhiodh sin gu leòr. Agus tha agam ri falbh a-nis, is gu bheil mi a' dol gun cinema Gàidhealach, Pop-up Gaeltacht, agus bidh mi a' coimhead air film anns a' Ghàidhlig Èirinn. Tha mi air bioran, agus nì mi dreuchdan eile an sin. A-nis, tha agam ri dreuchd stich àbh a-steach, dreuchd stich paola, dreuchd stich àbh a-steach, dreuchd stich paola a dhèanamh. Agus tha sin ainmichte mar stich stocainnean. Is gu bheil sinn a' cleachdadh an dòigh sin gus stocainnean a dhèanamh. Yeah, so nì mi sin a-nochd, agus is dòcha a-màireach, clàraidh mi beagan eile nuair a bhios mi a' dèanamh an ad nas lugha air crùn an ad. Sin e. Fòrsaich sinn a' chlipear, do bhuail sinn an roth, bha àrd sa tonar, 's a bhris sinn o do dh'innis gheofal. Alleluia, alleluia, tha am pàipear broilleir, alleluia, alleluia. Feasgar math dhuibh. Seo na rinn mi a-raoir. Chan eil mi buileach cinnteach cia mheud dreuchd a rinn mi ann an stich stocainnean. 'S dòcha 20. Seo e. Agus bidh sin gu leòr. Mar sin, tha agam ris am pàtran a luchdachadh a-nis. Mar sin, tha agam ris na stichean a fhighe ri chèile ann an ochd àiteachan, agus tha 104 stichean agam, mar sin, bidh agam ris gach 13 stichean a fhighe ri chèile. Mar sin, 11 stitchean agus dà ri chèile. Ann an aon dòigh às a' dèanamh riamh ann an stitch àbhaisteach agus riamh ann an stitch pearla. Ok, a-nise. Aon, dà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 11. Agus tha mi an dòchas gum bi sibh a' faicinn seo. Seo stitch eile, agus bidh mi a' dol tro dà stitchean air am bior chlì, agus nì mi an stitch gu h-àbhaisteach, ach tro dà stitchean. Agus an uair sin, bidh dà stitchean air am bior chlì, agus ach aon air an stitch dheas. Agus nì mi a-rithist sin, aon, dà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 11, agus bior tro dà stitch, agus mar sin. Agus nì mi an riamh gu lèir mar sin. Dà bhioran àrd anns a' ghearran, dà bhioran àrd aig an uallaing, dhà bhioran àrd anns a' ghearran, dà bhioran àrd aig an uallaing, tha mi cunnart agam àrd anns a' ghearran, ged tha mi cunnart agam àrd aig an uallaing, tha mi cunnart agam àrd anns a' ghearran, ged tha mi cunnart agam àrd aig an uallaing, dhà bhioran àrd anns a' ghearran, dà bhioran àrd aig an uallaing, dà bhioran àrd anns a' ghearran, dà bhioran àrd aig an uallaing. Nise, cha dèan mi lùghdachadh air an riamh pearla, nì mi sin dìreach gu h-àbhaisteach, agus air an ath riamh às dèidh sin, nì mi na stitchean ri chèile gach 12 stitchean an àite 13 stitchean. Meall do bhrògan, cead do bhrògan, meall do bhrògan dubh an èill, meall do bhrògan, cead do bhrògan, meall do bhrògan dubh an èill, meall do bhrògan, cead do bhrògan, meall do bhrògan dubh an èill. Nuair a rachadh fhèin a siubhal, meall do bhrògan dubh an èill, aon sùil, dà shùil a-mach air na taigh, dà shùil a-mach air an èill, aon sùil, dà shùil a-mach air na taigh, dà shùil a-mach air an èill, aon sùil, dà shùil a-mach air na taigh, dà shùil a-mach air an èill. Nuair a rachadh fhèin a siubhal, meall do bhrògan dubh an èill. Ok, tha mi a-nis air na stitchean a lùghdachadh ceithir tursan, agus 's urrainn dhuit sin fhaicinn. Tha mi an dòchas. 'S dòcha nach eil, 's dòcha nach bi an camara cho math ri sin, ach, yeah, bidh thu a' faicinn an sin gu bheil na stitchean a' lùghdachadh. Agus mar sin, nì mi sin, cia mheud stitchean a th' ann? Nì mi sin ochd tursan eile. Bean an droch nàdain, 's beag orm fhìn i, bean an droch nàdain neònaich. Bean an droch nàdain, 's beag orm fhìn i, bean an droch nàdain neònaich. Bean an droch nàdain, 's beag orm fhìn i, bean an droch nàdain neònaich. Bean an droch nàdain, 's beag orm fhìn i, bean an droch nàdain neònaich. Bidh ri crìochan, bidh ri cnàmhan, bean an droch nàdain neònaich. Bidh ri crìochan, bidh ri cnàmhan, bean an droch nàdain neònaich. Bidh ri crìochan, bidh ri cnàmhan, bean an droch nàdain neònaich. Bean an droch nàdain, 's beag orm fhìn i, bean an droch nàdain neònaich. Nise, mi faisg air deiseil, chan eil ach ochd stitchean air fhàgail, agus tha agam ris na stitchean a gheamhlachadh. Agus tòisichidh sin dìreach mar a h-uile stitch eile. Bior deas tro stitch a' bhioir chlì, agus chlò air tionndadh agus dè, well, an dà-rìribh, dè an dath stick. Agus nuair a bhios dath stick agad air bior dheas, cuir am bior chlì tron a' chiad stick. Agus thoir sin thar an dàrna stick agus thar a' bhior mar sin. Agus an uair sin, cha bhi ach stick a-mhàin agad. Agus dè an stick eile? Tha dà stick air bior dheas a-nis, agus cuir am bior chlì tro a' chiad stick, well, an dàrna stick, agus cuir thar an stick eile agus thar a' bhior sin. Agus a-nis stick a-mhàin. Agus dèan sin fad an rìomh. Dèanaibh cinnteach nach bi ach dà stick air. Agus sin dèanta. Chan eil ach stick a-mhàin ann. Agus dèanaibh cinnteach gu bheil sin comasach mòr. Agus tilg air fhàgail na bioran. Agus geàrr a' chlò. Agus tarraing sin tro an stick agus tarraing gu dlùth e. Agus sin faisg air dèanta. Cha bhi sin ag obair mar beanie a-nis, ach tha agam ri seo a fhuaigheal leis an snàthad. Seo bior agus seo snàthad. Agus 's e sin an aon fhacal anns a' Bheurla, ach faclan diofraichte anns a' Ghàidhlig. Is gus gu bheil sin bior coltach ri bior a bhios a' fàs air lusan. Agus seo snàthad. Is gus a bheil snàth faisg orm, chan eil. Ach tha sùil air, am bi sibh a' faicinn an sùil, agus bidh snàth a' dol tron sùil, agus mar sin, snàthad. Agus fuaighlidh mi sin a-nis, agus fuaighlidh mi a-steach na crìochan sin air sgàth 's gun do rinn mi sreathan dath eile ann, agus an uair sin, bidh e deiseil. Uill, chan eil port eile a' tighinn dham inntinn a-nis, ach tha mi dìreach airson a ràdh gu bheil fìodar an t-ainm a th' air spider anns a' Ghàidhlig, air sgàth 's gu bheil iad a' fighe nan dachaighean aca. Agus tha mi fhathast a' fuaigheal. Agus a-niste, seo agaibh beanie beag, beag bìdeach. Ma bhios tu airson beanie a chruthachadh dhut fhèin, ma bhios tu nad neach-inbhich, cha bhi agad ach barrachd stitchean a chruthachadh aig an toiseach. Agus sin e, really. Seo agaibh beanie.